Oğlum, ne diyorsun sen orada? Ne diyorsun orada bakayım? Ha, kurtmanın içi sıcak mıymış? Sıcak mıymış anam kurtmanın içi? Ha? Ana benim çocuğuma, ana benim oğluma. Allah Allah, Allah Allah benim oğluma. Allah Allah benim oğluma. Sıcak mıymış annem içi? Sevdin mi sen onun içine? Ha? Anu çocuğum benim ya. Tatlı ki bu. Çok tatlı dedi anası buna. Çok tatlı dedi bunun anası. Anası bunu çok tatlı dedi.